Gonotontro odhikaro jani jani khlainani sep nijino sio. Plus obo nwng BJP hinwi bo kok kwrwi, Tipra Motha bo hinwi bo kok kwrwi, obo jani khlaimani abo nijini khlaimani nijino sinai, obo hai tei kok. Je khlainai bono sinai, obo hai ani bwkha muchungmung ta obo hai. Kebono ang hamya khlaina muchungya, kebono borok hamya, borok sitra hinwi sanani muchungya ta ani life o obo hai tei kok. Emni khe to kunu pot kwrwi, ang khoroksa labour khlai chajao, buini samung rok khlai chao, samung mankhai bo khlaikha, samung wnglai khe bo khlailiya, obo hai rok tei. Uansukmung naharmung wngkha ang BJP o khlaiwi uansugwi kaham nugwi ang ani jibono khlai thangnai hinwi uansugwi phaio ta obo hai tei kok. Tipra Mothani ideology bomo hai, prosason tongwi samung khaimani bomo hai nukjak nwng je o samung khai. Chini simna rogo khe je nwng naji tabuk kunu sujog subida kwrwi, jonogonni kunu sep kwrwi obo hai ta chwng nainai je chini National Party ni siming chwng sep sikur kunu kwrwi chini sara simna o saya ang sara Tripura sao obo hai rok tei kok. Bru rogo kunu chubachu rok to kunu kwrwi aswk je tabuk romdi 5 bosor wng tongkha ta khe jora kunu sep sukur kwrwi obo hai rok tei kok. Obo hai oro hai ang belai no kisa tongthokma hai ma tongkha. Tamoni hwnkhe ba belai no BJP no hamjagwi bini naharmung mane jonogono bujokmung obo hai rok sep mano ta nugo tai aboni bagwi ang obo hai khe hai khe ta. Nini sinimung? Ani simung khe Krishna Debbarma. Kami khe? Bo Tomakari village ni.